Salve família, kel é nhas boi Pung MC Mo ki nhos sta Dja ten un ka interage ku nhos na kanal ok Sta li sta fokadu na pa bagulho bota eh Ngai sta li ma oxi Ngai dja resolve faze un vídeo diferenti diferenti mesmo Da un vizon li pa Vila Esperança si Kontrola sena bu ta intende Nu sta li nu sta li fokadu na projetu já já Nha speransa ma nu ta traze algu diferenti pa kanal. Ma nu ta traze txeu motivason, non só txeu sénas pa pa niggas tenta odja ma vizon pasa un vizon diferenti i pa un MC kel ki bu ka konxe di mi N ta tenta transmiti pa pesoas, bu ntende? Monti algen ta tenta si, bu ntende? Ma nos é diferenti, nu ta tenta faze algu diferenti me. Kel ki ta mostra pa fora, kel ki ta mostra pa dentu, bu ta ntende? Pode ser un pa dentu, otu pa fora, bu ta ntende? Pode ser bunitu pa dentu, feiu pa fora, bu ta ntende? Ma kel ki nos é, nu ka dexa di ser no nha mano. Realidadi di ki nu sta vive oji en dia é otu, senas ki nu ta pensa é otu, tudu senas muda, bu ta ntende? I tudu algen ta pensaba ma mundu era mil maravilha, bu ta ntende? Ma dipôs ki kontise un sena bu odja ma mundu é un di sta frájil inda en termu di montis kuza sosial, nen tudu puténsia mundial i tenta sa tenta enfrenta prublémas asi, bu ta ntende? Ma prubléma ki nu sta ta vive oji en dia é uns prublémas fudidu mésmu aséru i N ta spera ma tudu algen na mundu interu ma prende lida ku tudu kuza midjór pamodi kovi dexa-nu más frájil peranti pesoas mésmu frájil i país puténsia mundial frájil ku monti sistéma monti kuza ki es ten pensa ma es éra fórti bazikamenti na tudu i nton é ma nen sénpri ma tudu ma es é ka fórti pa ntende ma pa bu ser Forti, ser forti é bo mesmu dentu di bo ki é bo mostra ma bo é forti kapaz di fazi diferensa di undi ki bu sta bu ntende i bu ntende nos prublema di nos tera inda é mas pior kada dia sta fika mas gravi ma ku fe na Deus nu ta konsigi txiga la i pa nu ser keli pa nu mostra ma nos é kapaz di fazi nu ten ki fazi dentu di nos house ku nos kriansa ku nos mininus ku nos aredor pa nu tenta mostra algu diferenti pamodi É kel so kel ki nu ta mostra na rua, é kel ki nos é ébs, entende? Kel ki bu ta pasa na sosiedadi interu, na senas interu, bu ta bu ta mostra ma bo é un pesoa diferenti, ma bu ten algu a mostra, algu a da mas pa sosiedadi kabuverdiana, bo ten. I oji en dia bu ta odja ma monti joven ka sta presta na kel la, bu entende? Joven tudu kre ser geek, kre ser bazof, kre ser mas peror di pikena, mi tanbe N kre kel la, mi kre un life tanbe ki mi N ta like, bu entende? Ma nen senpri nos joven nu sta pensa na algu ki ta da ki ta danu refleson maior, ki ta danu un i un vizon maior di nos sosiedadi ki ta tenta traze un algu bon pa Kabu Verdi i nu ten tudu jovens txeu kriatividadi ma so ki joven oji en dia na praia rapaz kre tudu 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 kabuverdianus kre se vida boa kre ten tudu di bon i midjor ma ningen ka kre trabadja kre usufrui di senas di pesoas entende ma nen senpri kel é kaminhu nen senpri kel é soluson bu entende nos tudu nu ten algu bon dentu di nos korason ma nu meste faze diferensa pa nu alkansa algu más grandi, bu ntende? Nen sénpri bu ten ki sakrifisa algu ki bo bu krê pa bu atinji otu algu, bu ntende? Má nos sénpri, bu sabe ma nos jóven oji en dia, Kabu Verdi ten txeu txeu séna ta difikulta-nu, má nos país, bu sabe ma idukason é zeru, ma saúdi tanbê na Kabu Verdi é un bokadu prekadu, nu sabe. Si bu atxa un oportunidadi na vida bu ten ki ta agara ku forsa i nen sénpri oportunidadi ta surji pa tudu. Bu sentí? Ma ku fé bu ta alkansa kel obijetivu la. Un MC é ka maior ki ningen i mi ka mi ka minor ki ningen, bu ta ntende? I apezar di tudu, N ta tenta faze algu ki munti munti jovens ten koraji di faze ka ta faze, bu ta ntende? Ma mi N ka ten medu di di papia di kel i kel otu no nha mano. Si bu kre pa panha-m pa nu papia, nu ta papia nha mano. Konsiensializason, nos tudu ten ki sta konsiensializa, bu ta ntende? I mi ta kre xabará pa tudu niggas man ki sta la, otu ki sta na depreson, ki sta na kel-li, ki sta na kel otu. Mano, nos é forti mano, Deus faze-nu forti pa nu vense tudu mano. Ka bu dexa nada abala-u, ka bu dexa nada dizisperau mano. Tudu ten un ke, ten un porke mano. I nunka ka bu dexa vida mano. Ken ki sta na violensia larga kel-la, ken ki sta na droga larga kel-la, tenta ben di nobu, Nada ka pa senpri, bu ntende? Mas tudu si bu fazi pa bo ta torna diferenti mano. Entende? Xinti un xinti liberdadi ki N gasta ta vive li nha mano. N sta li dixi kontra kabesa friu. Senpri ten prublemas mas N ta enfrenta prublema ku maior gara pusivel, ku maior mural pusivel pa N atinji undi ki N kre. Oji N sta li na geto ma N ta sta li na siti ma fé na djabu ma N nunka ta disisti never give up ma. So dja realidadi é un, bu ntende? So ki sistema tenta inplantadu monti jetu na menti, bu ntende? Monti paranoia na menti ki algen dja fika prezu na sistema ka ta konsigi liberta me. Pior senas ki ten é prezon di pesoas dentu menti nha gente. É kila ki tene nu ka ta muda si vi bo toi. Si vi ten monti prublema ki si povu ba rua nu ta rezolve ku nos propi voz man, sen violensia ntende? Sen agreson sen nada mas pesoas ta prifiri fika prezu na ses mundu di jetu la bo ntende? I ki ba rua ba enfrenta prublemas di povu di Kabu Verdi ba ntende? Ningen ka ta ba luta pa mostra ma nu ten ki ta muda nos tera é ka sima europeu ta subidu un salariu un impostu di jetu ke es ta ba rua es ta rivindika ses direitu mas povu kabuverdianu nunka ka ta ba rua pa ba rivindika ses direitu mas kuandu e fala di vida di se povinhu fala di vida di otrus tudu ta xinta ta rue di kel otu ya kel kel otu ma en termu pa nu djunta pa nu faze diferensa ningen ka ta bai tudu ta ta da kadera tras ma dja txiga ora di nu toma otu disizon ma nu meste mas idukason pa nos joven nu meste mas mural pa nos joven nu tenta iduka-s di manera pusível bu ta ntende ami nha idukason é street ki da-m N ba ta prende N ba ta prende manenti bu ta ntende ami N ta pensa diferenti di monti joven ten montis manus ki nu ta konpartilha ideias fixi i N ta spera ma tudu joven dja da tras i non so di tudu ilha di Kabu Verdi ta konsiensializa pa nu muda nos country man ke sta na ora di nu stop sena man di nu para violensia nu agara otu oportunidadi nu sema nu ten putensial man nu ten putensial pa nu faze monti kuza ten monti jovens dentu Kabu Verdi ki é intelijenti mesmu ki pode faze monti algu diferenti ba te ma so ki li pa faze senas diferenti é ka fasil bu ntende ten montis meius ki bo ten ki ta utiliza pa alkansa bu ntende li ka ten oportunidadi pa joven faze algu ki kre senas é karu pa faze monti investimentu bu ntende ten monti joven ki ten kapasidadi di faze kria un inpreza faze kili faze kil otu ma bu sabe Mon di obra é un kuza ki ta difikultua txeu. Tanbe en termu finanseru tanbe é un bokadu fridu. Monti algen ka ta konsigi un bokadu di dinheru pa faze algu ate. Ma si nu ba luta, nu tenta pidi nos direitu pamodi nu ten direitu. Bu sema nos pulitiku ta faze so merda, e ta so papia txeu kes ta papia ta konta so mintira ke txeu koza na ora di ileison. Dja tudu es sa ta ben ngana povu pa tenta ganha pa ben pa sima di povu manu. Ka bu dexa kel-la, mano. Mostra ma bo é livri pa bu faze bu skolha, pa bu faze bu direitu, mano. Sen txeka, ka bu dexa omi ngana-u ku sinplis konversa, no, nha mano. Sinplis konversa ka ta intxi bariga, no, mano. Bu sema nos povu nu ten ki ta ba luta, mano. Li ten tudu kuza karu, ta kunpra merda na loja la, bu ta paga monti taxa di iva, di xeti, di no sei ke. I dinheru so pa es poi na ses bolsu, ka ten saúdi ki bali, ka ten nada ki bali. Tudu kuza di xeti Un país ki es ta fla keli keli kel otu Ah so país aparensia ka ta da nha manu Bo ten ki ta ten Bu povu ten ki ta vivi dretu manu Sustentabilidadi bu ta ntende Bo ka ten ten fala di un monti xeti Ki bo bu ka ta kunpri man Bu ta ntende É kila ki nu ten ki ta fazi manu É ka kes bedjus engravatadu ki ten fazi senas pa no manu Nu ten ki ta djunta mo pa nu fazi senas pa nos Si tudu joven pensa rivolusionariu Fala ku black Pung MC, nu troka más ideias, nu mostra ma nos é kapaz di faze diferensa pa nos sosiedadi, ma nu ten mural, nu ta alkansa la, mi sta li na Vila Speransa, li na Miradouro, nkoki ki nu ta trena barral. Ya, libertason di menti, ku liberta bu menti, bu ta txiga undi ki bu kre, mano. Ok, é nos, mano, ka bu dexa nunka di kel-la, ka bu dizisti, mano. Sénas ta un dia nu ta alkansa nos objetivu, aves ku txeu trabadju, ku txeu mural. Da França mundo ta txiga la mano Konsensializa bu tenta muda bu rutina nha mano Nu sta li pa nu faze algu grandi Na spera ma nhos tanbe sta ku mi Skreve na kanal nhos kumenta nhos partilha Pung MC sta li pa da kel grandi mural Spera ma nhos ta kurti ok.